Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó murubbi ókkole de asé, e fua itar mutaallik zin hotábattá hoi aiccí, onora hoi aiccí hísabe añí zedur buzír zani nizor koumore buzái dibolla saidde mor báiyain. Foila cúrur maze eçé hotá hoódde fua itar cókollan só onora. Ibá uggúa hoicca fua, nojuwan fua. Hoicca fuaindor cókol endilla né? Juwan hale hoicca fuaindor cókol endilla né? Juwan onora accíla, añí nize accílam. Añára age nizor uzu sai. Hoicca fuaindor cókol endilla né? Hoicca fuainde hoóde híin uggúa fúl fúl no né? Ciyara surot de asé, nurani ciyara no né? E fua ibár cókollan só. Ar itar ate hañsé dekódde fuain inor cókol só. Ar fua ibáye hotá hoódde hotúnor maze yiáno onora bábi sailé lot faiba. Gaáin maniyóre nicá hádde étunor maze hotá iín tar muúntu neeledde. Eçé ate hañsé dekódde iín bekkúne nicá hádde. E nicá hádde eçé nicá hái, nicáttor maze hotá iín hoódde. Buzón né? Ite óiye de, fuain ite ezzon no. Itar ate hañsé zedún asé, bekkún nicá gorókkol, tablet gorókkol, itarar kualor maze, ciyarar maze, yaba tablet, tablet bácer. Hotá buijjó niya? Yakkán. Ar endilla nicá gorór fuain iín diyóre. Rohingyar ziín háin ókkol asé, nizor koumore zulum gorába, kembor maze, zeto dhoilla zulum gorába, iín bekkún fuain iín diyóre gorába de. Fuain iín diyóre gorába de. Itar hotá ottí sobut. Ite honó iín hotá iín zaniyóre hoódde no. Itarare fuain iínore hoitó hoiyé de. Hoitó hoiyé de, itarar hoówa mozin fua ite uçí giyé goi de. Fuain iínore théla diyóre. Kembor maze zeto dhoilla zai zulum ókkol gorér, koumore koume kotol, koumor maze zena, ani zeto dhoilla bura ham ókkol asé, e nicá gorór fuain iín diyóre, Rohingyar murubbi ókkole gom kuwalaiyóre, ziíne eçé hotá hoór, iíne itaraddi gorá de. Yián keliyar. Itar fua ibár hotátti keliyar. Hotá buijjó niya? Ar bar hoór bái, ende buzí rofán. Kembor maze nicá gorór fuain iíne zeto dhoilla bura ham ókkol goré, kotol óite cúru gorí, zena óite cúru gorí, dalali óite cúru gorí, maramari óite cúru gorí, gór fura diya óite cúru gorí. Buijjó né? Kemp fura diya óite cúru gorí. Iín fuain iín diyóre Rohingyar hodún gom kuwala de, ítara gorába de. Gom kuwala de hodún Rohingyar murubbi, ítara théla loiyóre fuain iíne hotá iín hoódde. Buzón né? Hotá hoódde no bana. Ítara endilla hamó goré ódde. Manúic zonore kotol goré, zena óite, gór fura diya óite, zeto dhoilla bura ham asé eçé kembot. Hé, baáror murubbi ókkole, Mog bagi ókkole, ar de asé military de asé, camic ókkole, e fuain iínor diyóre gorába de, uitará nize baze no goré, iínor di gorába de. Etolla manúic iínor de asé théla fai, fuain iínor zil lamba ói giyói de, nicá hái de, nicá hána, nicár októr maze hók hotá neeli zargói de. Nicár októr maze hók hotá neeli zargói de. Itar ate hañsé zedún dekór fuain iín bekkún nicá gorór ókkol. E fuain iínor diyóre, de asé Rohingyar murubbi ókkole golot ham gorába de, e fuain iín. ICJ maze Rohingyar genocide or case soledde októr maze eriya. Min Aung Hlaing e military under e media zennú asé, ARD media. Íbar torfóttu ekkán hotá koumore úciyari diyóre elan goijjé de asé. Yián ki, yián ó onoráre eçé torjoma gorí dilam. Yiánor maze ítar koumore íte úciyari diyé de ki, hás gorí ítarar Ma Ba Tha party ókkole Rengunor maze de asé 27 tarikor din, e January ibár eri soledde macor. 27 tarikor din de asé ICJ court or mutalik tará de asé eçé uggúa hortal gorí hoiyé dhoóñr. Ma Ba Tha party e úsong gorí gorí diba. Íba goríbar cómot maze Min Aung Hlaing e de asé ekkán hotá elan gorí diyé de, tuáñra ziíne Ma Ba Tha party r hás hoi, Ma Ba Tha party re hoódde. Ma Ba Tha party ókkol tuáñra ziín de asé, ICJ court or mutalik hortal goríba hoór. Héçe thaim tha noó de héndilla maincór hotá nam nodóriba. Ar thaim tha hoiyóre mana noó za de héndilla maincór hotá, tuáñra eçé tulí nodóriba, nohoibá. Ar zat forok, dórmo forok, hásaton zat forok, dórmo forok goríyoré hotábattára nohoibá. Ar Ma Ba Tha party, Ma Ba Tha party re hás gorí nam dóri hoiyé, Ma Ba Tha party. Tuáñra ICJ court or wokil ókkolor mani mutallek honó ekkán de asé hotá no hoibá, ei hortal gorí de ei ibár maze. Te hín gorí baade e motto ar motto zaiyóre de asé, e macór 22 taríkor din hoilé malla Min Aung Hlaing de asé Shan Pine Tong Bai military ókkolor family loi dehá goittó giyé de héçe. Íte nize baade hoódde kalazu ókkol, kalazu tamiyantu ókkolore hoódde hínsa hakarat gorá foribó. Saiya. Yar agottí íte de asé nizor koumore mana goijjé. E wokto ibá loiyóre, zin yar age hoiyé riya. Buijjó né, Ma Ba Tha party re. Tiya íte amotto ya te nize baade zaiyóre, Shan Pine Tong Bai military ókkolor family loi dehá goittó giyé de héçe. Te nize baade hoódde bóle boiçókor maze, hoódde kalazu, kalazu ókkolore, hoódde kalazu tamiyantu ókkolore hoódde hínsa gorá foribó. En hoiyé hoódde, hínsa hakarat gorí hotá hoiyé en hoódde. Kalazu, kalazu tamiyantu ókkolore hínsa gorá foribó, en hoiyóre te nize baade asé, eçe hoiyé de asé en hoódde, buijjó né? Te yíanor mani duri riya. Hás gorí de onora añára beggúne hoi fari, Bormar zaleme añárare ze zulum ín goijjé, zulum ínor babujude aziya bout din loi tiri, bout bosór loi tiri, endilla zulum goijjé de, añárare endilla genocide goijjé de, hoibar moton nai. Hás gorí Gambia ze mamala gán, añárar bisar gán ICC court ot foóñsaiye aijja bout din or añárar bisar soler de, hás gorí beggúne dua goríba. Mog Bormar zaleme añárare zulum goijjé de, itarare keéngorí ducír maze loi zaibálla onora beggúne dua goríba. Hás gorí yián tuya Bangladecor Doctor Yunus ziyán statement leikké Bormalla buli eri, tuáñra barbar Bangali, Bangali hoi hoi eri, kiyólla hoó de, en hoi eri, ziyán statement leikké, lekin bout age hoón accíl, bout age loti taráttu yián hoón accíl, kiyólla buli hoilé Bormaye hoó de, Briticor októr maze ín hudin Britice kuli anil de, ham gorí anil de Bangali ínore. Ín táki de ek eza bana hotá yián hoó. Sára Bangali, Bangali gorí gorí táki. Lekin hoóte Briticor októt Bangal boinné de 1971 or maze Pakistanottú azad ói baade yián Bangal hoiyóre giya diyé de nam. Aijja 55 bosór loti ór ar ódde eriya. Tará barbar hoó de Bangali, Bangali. Yar agottú zin masala soille, yar de hono Bangali no accíl, yar de tará Bangali hoó, Bangali boinné de aijja 55 bosór, añárar 75, 80 bosór uwar 1942 loti zulum gorédde no tará. Yar de tará Bangali, Bangali hoi aiyér. Lekin Bangladecot to bout age hoón accíl yián. Tui Bangali, Bangali goródde asá, Bangalor bonibar agottú loti koum ín eçe accíl de aijja eto cót bosór uwar. Yián de honodine yar age hoi no fare. Yar agottú hoón no accíl né? Aijja kiyólla hoór yián? Baral hoi diyan, baadalla beci cúkuriya Bangladecor ó. Lekin Bormar zalem, ín hono ári no faribo, incállah, biiznir Rahman. No buzó? Inde misá, misá hotá hoóat tákibo, ítara de zalem, zaleme gorát tákibo. Hás gorí onora añára zedún así zaga ba zagar maze, añárare zulum goijjé de, añárar hók olla, right olla, onora añára beggúne Allar hañsé dua goríyum. Zodi Allah no gorók, zodi yiánor maze, zodi Gambia añára Ruáingalla ze bisar gán loiyóre giyé, yián zodi fas no dóile, Bormar zalem edde Moge miliyóre Ruáinga hoiyóre bicóddo táito no dibo. Zodi Allah no gorók, zodi yián no dóile, onora añára beggúne dua goríyum Allar hañsé, lekin añárar bisar gán añára faibám. Zodi bisar gán fai dóile, incállah, biiznir Rahman, añára niyác óile faiyum, lekin niyác faito no dibo. Hás gorí beci cúkuriya Bangladecor ó beggúnor. Assalamu alaikum.